No, eso no. Hola chicos, ¿cómo están? Estamos de vuelta en un día más de nuestro canal. Bueno, espero que se suscriban, den like, los deditos arriba. Bueno, a él me hizo el reto a mí de no 24 horas, pero tratar de hacer el reto del perrito llorando. Y con la garganta así nomás. Así estuve practicando la ayer. Y entonces tengo que hacer el reto. ¿Por qué? A mí no me sale, no sé. Así que me toca el reto del perrito llorando. Bueno. Decí que le está limando. Bueno. ¡Oh, wow! ¡Qué feo! No, boludo. Bueno, fue lo que me salió, chicos. A ver, a mí, mi turno. No.